Halo Bunda, sedang mencari solusi mencuci yang praktis? Kenalkan, My Mayte Mesin Cuci Mini Portable. Produk ini dikirim langsung dari kota Jakarta Utara. Kapasitasnya mencapai 4,5 kg. Sangat kuat untuk mencuci 10 baju bayi atau 4 celana jeans sekaligus. Bahannya berkualitas, menggunakan material antibakteri, sehingga pakaian keluarga tetap higienis. Anda bisa mengatur waktu cuci hingga 10 menit dan waktu peras hingga 5 menit. Mesin ini didesain ringkas sehingga tidak memakan banyak tempat. Kami memberikan layanan spesial berupa gratis pengembalian selama 1 bulan dan layanan perbaikan hingga 1 tahun. Pesanan sebelum jam 2 siang akan diproses pada hari yang sama. Jangan sampai kehabisan. Cek link di deskripsi video atau di kolom komentar sekarang juga.